สวัสดีครับ dawqcawq puq ma le, aqyuif nyir deuq naeq-aer lawr le, iqnan khawf ni lawr, nymr yawshuif tsov zaq mirnae, nymr dav dav yaer lawr, nymr aqdaq yan lav-eu laf-eu-aer, oe duidui nga lawr, ur ghawqmya oe uiq taq nga lawr, nyaef gar narmawr maerfa lof-aer bae lawr, gar beuq-aer bae ma, narmawr maerfa lof-aer bae gar nymr dav dav nga lawr, nymr dav dav pyaeq nar, ghoeqzui kaq nga lawr, ghoeqzui kaq lawr. Teumirnae aqyawf aqyuif aqnyir deuq ghawqmya oe keuv taq nga lawr, nymr ardanq bae-eu aryaq tsaq-aer keuvlar ngaq teq le nar lawr. Teumirnae nymr aqkar dov ba nymr nymr shuif-awq bi haw ma le-aer lawr, heugar nar tsawrmyanr dawvduq lawr, kawq tir lavleu lofmui yur-eu duq pyeuf nga lawr. Gar nae le dzeur nar gar nar กาแฟ lawr, กาแฟ khawf บริการ nga le gar deuq bae lawr, กาแฟ dawvduq-awq jav nga le. Gar cawq daqyan deuq lafsawq yurlef surlef-aer lafsawq nymrshawr pyaq naeq-aer laqkhaq caw caer-eu lawr, heu nar yawshawr pyaq nga. Gar lawr aqcawq tiqdeuq nuilar jir nga lawr. สำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยหิวข้าวนะคะ สามารถลองเดินๆไปดูที่เต็นท์ทางขวามือได้นะคะ น่าจะมีเหลือให้เราพอได้กินรองท้องกันบ้าง Nar aqyuif aqnyir deuq lawr, aqyuif aqnyir deuq. Daqyan lawr, daqyan lawr, daqyan. Nar irkanr maeqshi lawr, irkanr maeqshi. Yawshuif shuif laer-euq tsawqtaef khawf jawr taq-aer nae lawr, navmq tof-awr ma. Hawrni ngaqshaq khawf cu taq nga lawr. Nymr hawrni tsov nae nymr dav dav mirnae ngaqshaq ki maqhuiq lar maqdan nga siq lawr. Ngaqshaq kar yawzaq nga siq, yawzaq lawr. Aqnymr nar guiqlanq shar maqtsaq mirnae, daqyan deuq nae arbar tawq nga, arbar tawq lawr. Aryamq arlawr lafbui dawq. Mq hawr-eu mir khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, nawq-euq pyeuf-awr, dawqtawv khoertav uvlanr huiqdzaeq-eu Sanqpaq nawr mae. Pyurshuir myawqganq hawr-eu smrmuiq smrbaw baw-eu jeq dawqtawvluf, nawr jawrgar nae dovle-euq taefmae. Nawq-euq ghaq hawr-eu nawq-euq baoq-anr ghoe-awr, yawqjeq navluf-anr nawr uvlanr-euq mae. Ngamaf-euq Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a. ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ได้เห็นทุกคนที่รักพี่อาหมิงแล้วก็พี่ไหเย่นมารวมตัวกันที่นี่นะคะ Iqnan nar laqkhaq yaw-aer tser nya-ar lawr, พี่อาหมิง hawr nae พี่ไหเย่น pyaeq yaq-anr baenae gaq-eu yawqghaq navluf heugar oe uiq taq-euq gar yamawr-euq lawr. ก็สังเกตจากทุกคนนะคะ รู้สึกว่าทุกคนแฮปปี้นะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสมากนะคะ Yawqghaq navluf laqkhaq caer nga laer caw caer le laer oe-euq nga laer siqlar-eu tiqjeq nar yawqghaq navluf urluf nga-ar lawr. ค่ะ ก็ก่อนที่เราจะเริ่มพิธีรายการอื่นนะคะ เราจะมาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันก่อนนะคะ Tiqjeq maqdzeur minav aqduimaf Miqyaer bae car car jaceuq lar ma-ar lawr. ค่ะ ก็ในเวลานี้ขอเชิญพี่น้องทุกคนที่จะลุกขึ้น Yawqghaq navluf tiqpov tmr naeqlaf-awq laer aer ma-ar lawr. ค่ะ ก็วันนี้เป็นวันดีนะคะ ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้แล้วนะคะ Iqnan nar nanmuiq arnan Miqyaer nae tserdov taq-euq nga laer siqlar nga. ค่ะ เราจะมาร้องเพลงปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ Teumirnae Miqyaer car car tiqkawv lof-aer jaceuq lar ma-ar lawr. วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ ที่พระเจ้าตั้งไว้ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี และร้องเพลงสรรเสริญ และร้องเพลงสรรเสริญ วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ จงชื่นชมยินดี และร้องเพลงสรรเสริญ วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ ที่พระเจ้าตั้งไว้ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี และร้องเพลงสรรเสริญ และร้องเพลงสรรเสริญ วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ จงชื่นชมยินดี และร้องเพลงสรรเสริญ วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ ภาพอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อาจารย์เชิญเลยค่ะ Aqyawf pyaq nae lafsawq laeqhmq taq-eu saqlaq saqma ardov bawqbawq aqyawf pyaq-anr baenae oe-euq gar Guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu jeq pyeufle jer arlawr. Tiqpov taef-aer dae ma jer arlawr. Kaqnav aqsurghaq darbof dae mawf nya laer yawqha-euq muicuiq bafdov laf-anr nae dae nya ma de arlawr. พี่ไฮเย็น แล้วก็พี่อาหมิงนะคะ Saqlaq deuq yawqghaq navluf arlawr gar tiqpov lardov nae, nar lirbir aqyawf pyaeq nae janr taq-eu gar lardov nae guiqlanq shar caw ma arlawr. ค่ะ ขอเรียนเชิญอาจารย์ทุกท่านนะคะ ตรงหน้าริบบิ้นตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิษฐานเผื่อด้วยกัน 神，我们真的是感谢你把阿明还有海燕带到我们的生命中。 เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงโปรดเตรียมพี่อาหมิงและพี่ไฮเย็นมาเข้าชีวิตของพวกเราทุกคน 也让他们一家人祝福了好多好多的弟兄姐妹还有朋友们。 ที่ทำให้พี่ไฮเย็นกับพี่อาหมิงมีพี่น้องมีญาติพี่น้องมากมาย 那现在又让我们看到你这么大的祝福他们的家， และในเวลานี้เราได้เห็นถึงการอวยพรมากมายของพระเจ้า 让他们的家庭可以继续的成长。 ขอให้ครอบครัวนี้ที่จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ 透过他们的见证，可以祝福更多更多，尤其是不认识主耶稣基督的人。 ให้คำพยานชีวิตของครอบครัวนี้จะเป็นคำพยานให้กับผู้คนมากมาย โดยเฉพาะผู้ที่ยังไม่เชื่อ 感谢你赐给他们这个这么美丽的新房子。 เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้บ้านที่สวยงามให้กับครอบครัวนี้ 求你更多的祝福他们在这个新房子里头可以感受到更多你的爱。 นะคะ ขออาจารย์สมชายนะคะ ที่จะอธิษฐานปิดแล้วก็อธิษฐานเผื่ออาหารเที่ยงของเราในวันนี้นะคะ Khanqsaer tiqbyan-anr ngamaf da-eu nuighov tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma de. Nawr jawrduq ghovtsanr yawsanr pyeuf-awr, jawrduq ghovtsanr sanqpaq pyeufle-awr, jawrduq ghovtsanr yawqjeq navluf nawr mrpyeuf naeqlaf-eu baqda mirnae. Deuq-awr, tiqpov cawqtur naeqlaf-awr lawr gar maeqshi paw tiqpov lar-euq-awr lawr, yawqghaq navluf saqlaq deuq ganggae-euq nymrpaq tiq ghaq taqler ma lawr. Aqnymr lar, darbof dae mirnae-awr lawr, yawqghaq navluf gar tiqpov lar-euq naeqlaf laer aer sar ma lawr, maeqshi paw lar-euq de. ช่วงเวลานี้นะคะ ขอเชิญพี่น้องทุกคนนะคะ ที่จะมา รวมตัวกันที่หน้าสายริบบิ้นนะคะ เราจะแสดงความยินดีให้กับบ้านหลังใหม่ของครอบครัวพี่อาหมิงนะคะ Yawqghaq navluf lar-euq-awr lawr. เชิญทุกคนเลยนะคะ Tiq nyiq smr laer maqgeu nar taef-aer nae yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer nymrsiq bae le-anr nae pawler ma lawr. ค่ะ ถ้าเรานับหนึ่ง สอง สาม ตัดริบบิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราจะเดินเข้าไปดูบ้านหลังใหม่ด้านในกันนะคะ Aqnymr nar darbof dae aryamq-awr lawr ช่างภาพนะคะ เรียบร้อย โอเคแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ nar tiq nyiq smr laer nar ตัดเลยนะคะ Gui ma de, หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ทุกคนสามารถเปิดประตูนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปด้านในดูได้เลยนะคะ Taq nae hawler nya mae, tiqdawr bae yaeq ghaq nmr pae naeqlaf laer shar ma lawr. ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะเข้า